نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Wananya watukufu Waislamu, wazalendo, marahaba mendji, ze salamu mnereyao zo no utukufu ukondo mnikao. Kanimboso ni pvangu ni mwere ni zentosa za mbepvoni, haumwambiani assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mina muda mwindji ndjarongowa wananya watukufu, no tsuka pvo karidjadjo karandza rirongowe, sha de, samahani, une minute, même pas. Mto, naam. Tsuka pvo karidjadjo andza ke karidjarongowa, sha pvanu ngamwelewa ukana ngasi harumwa ntsi pvoko zo occupation ngizo zindji, occupation familiale, ne zo occupation za hembwana yinu, wakati ngarengehanishihao karitsoshindwa uremba wakati radja rakantsi pvanu. Haizo kwezi ho utukufu hanyu. Leo usiku mhuyu halisi. Ha wakati kao handani pvo senga pvo ndre bahati waone risala pvo kondo na yandziha na pvukana tsifanya tabiri tsiono e mwendza hakamu wa Usmani Azali woyi hasindihwa harumwa pvontsi. Sha mtsuamba anamnadje. Na ngamuamini ukana ye tabiri pvo kondo nifanya, ye rêve pvo kondo nifanya, hau ngamombo Mungu, haraka pvanu iréalisé. Donc, ngamina risala ilo muhimu na kotsahani yanyise pvamwidja nanyi, uliho ndeza djiro masiwani. Na pvo ngani mmeyoni, ha mara ya saya hanyu ntsi pia, mfanye haini zofanya, ridiri partage video yinu, ili djo waswili haraka, ipveze ilenge harumwa she isiwa, harumwa masiwa yahatru, ili haini mwana Mkomori yarambushiwa ne risala no wakati pvo kondo rilo nuwo. Mana na mbozi inu watukufu. Doka nyontsi pia mwonda ze bahati mwendo masiwani, ngamdjuao ukana Usmani Azali hafanya haini zofanya, ili ezidjo udjirwa harumwa entsi, pvatsike mwana udjo zidjua, ili pvatsidjo paro ka soulèvement. Ngamwona ukana ye bei ya mdru tsotamba crédit harumwa telefoni yahe, ili yadjo yadjomba habari ya mdji, hau yadjomba habari ya ho ulemengu, ye crédit iyo ketsutosha mwanadamu, ani mwanadamu ngandzo yake tajiri ngashinde yahundre wakati, ukana yashinde yadjuwe zidjiriyo. Yapvo, mana na mbozi inu doka ya mwisho wadzadze hatru warongowa djana. Makoko hatru, wadzadze hatru, nano wanashe hatru bema beya pia yakayao. Mwishiya haumone zadjiri, oharumwa she isiwa sha Ndzuwani, usiku wa leo unu khaswatan harumwa mdji mtukufu hatru wa Mirondzi. Zila zidjiri, sha ngapvo wanadamu wendji harumwa entsi ya Komori watsodjo kana pvadjiri marongo. Mwendo para Komori, pvanu mdjo zadjiri, pvanu wadzadze hatru waya wamba, kwatsuzidjuwa hata, ha wakati kao, haini namna ya uverrouiller ze ndrongoo yo zilio harumwa entsi zitsidjulwa no wa Komori, Usmani Azali hazifanya ili yaziverrouiller. Mwono kana hende hata heza ze bei zahe ze taxi, ilo wanadamu watsidjodo renga wakati, wandze wadjuhe nde mbapvi hanu ili watsidjo paro djomba habari. Wanadamu walio harumwa dictature, izo tsi ndrongoo nyangu hata watukufu. Izo tsi ndrongoo nyangu hata. Mwono kana ze maadili ne ze mali ne ze biswara zahe daula zontsi pia, zirengwa zitrilwa shipvani. Mwishi, zinu zadjiri zasababishwa wadzadze hatru waheya djana warongowa. Ikao ngamrengo fursa inu, ha mara ya saya, niwashukuriye kiasi utosha. Niwashukuriye ha wakati kao, zaka hambwa pvala no wadzadze hatru, zila ndo kweli esa mdzadze nde uzayo, mdzadze nde upvaharo mwana harumwa muda wa mezi shenda, mdzadze nde urona djinsi ya mwana hesha zililo haka kasi uhema sihu, hasababu mwana hata heze ndrongoo no ze taabu zo, mramerini, heze taabu pvoko ndo mdzadze azianshiyo hodjumwa mwana. Apvo ngwe ladhima rishukuriye, ushujaa no uwatwani pvoko ndo waparihaniha, emana pvanu wa Komori, haswatan nyi wadzadze hatru, haswatan nyi wananyasi, ikao ndo radjunda harumwa embwana inu raka umwaniliyani, mlo ho masiwani, pvanu sisi rikawani okana, tsi haki, Ze mali zakindrwa dingoni, ze mfule za kina haramu, pvoko nde zirengwa we mwana Mkomori, haini tartibu itsokao yontsi, yangamiziwa. Ngani mnikoni mfano. Donc, yapvo rika wana, ha sababu ndanyi sha tsi ha sababu yahatru si rilo hunu. Emba tabu yakauritabisha hakuu, ndo kaheni wakati, hata mdru wadjo pvovu bwe, yatsombwa pvo nge bidwa pverengwa pvehwa Dar es Salaam, yarengwa pvehwa Dauvini. Bwadza, Badiri Djibi wa ndrondrondro zeno wo mwamba zamba djana. Mnyezi Mngu nadjeleke pvanu kweli mkaula mha. Na namwaswilishe risala inu, wananyanyi no wadzadze wase watsuka pvala, wazishiye, wazirenge ndro. Na ngani mwambiyo nukana risala yahanyu iwaswili, esa yeshe isiwa sha Ndzuwani, wesa wadjuha, na ngarombo Mungu, yangala thumma yangale, hata mpaka Usmani Azalo ya semonti. Bo wadzadze ha, badi ngami harumwa furaha. Pvo namwona ni mwedjitekeleza pvala. Pvo namwona ni mwesheleye mwana hanyu. Pvo namwona ni mwesheleye wadjuhu hanyu. Ehukana mongizo na faida hindri. Bo mwanadamu utsudjo konda mbendru wahala. Udjo kana rielu utsodjo shudo hula mba hindru. Hata heze tabu zontsi pia neze ndrongoo pvoko ndo zundrwa daula Komori. Wananyasi wa Komori. Pvanu, ngamina mwanamshe wahatru, pvoko tsi mwono, le daba lila la Mitsudje lila lingwa mbwari tsidji, Ahmadu Idrisi Mwiba Madjamvi. Halafu haka humrenga yapvo haka humhantso plasini yahe bahari haka humvumbua nayi. Bwe diri, ipvo ngodjo ka kuvumbulwa ne daba londo. Ko utsotrende, hutsotrende wo ure udungu, hata uzomba ukutsudjo ngombodje. Wanu ngo kontso utsesheya. Ngono. Haizo, pvanu wandru djawala, tsidjo djibiwa nge mwanama. Mdru Ahmadu Bi, faki mrada bandja pvanu leo. Ba tsidjo mdjibu, na tsena yendje yapvo. Yatsila uza fanya mna commentaire yatsu ladhimu. Ba ngamina usiu, ngamhambiyo bo fakihi, eke tsoka ngwe pvanu. Ngono, pvanu, ngamdingo djirenda malaba. Mka hunu, bo fakihi. Ngarino ridera wane, risise ze bei za hela duani. Ngarino ra wane, ze bei za heza mviyo, kadhana za heze biye. Djamna, dje mshindi mfanya ndrongoo hindri, aza namono ni malaba, no kamtsu kirundja ankili, bo malaba. Kamtsu kirundja ankili, nswami izuki wangu fakihi mradabi, wona bo we daba, na kweli wendilo. Rangu hentsila, wendilo bo tso kirundja ankili. Wafanye dje mwananyaho Jacques Lavani pvo yatrawa, yangalwe maesha yahe. Kweli wendilo, nano wo mdungani wontsi pia wo madilo, wala ngwahundrawo wehila, wala ngwamenyao ye ntsi ngwarengo ze riali zahe ntsi, ngamwona we zadjiri, wala mwana wa mswanza ya Usumani wala umba Idarusi, ha? Baada yake onikorisa yangamia, pvala pvahesha dunga pvala, nde hydrocarbure. Ese hydrocarbure, yo isunguho kana. Nde, mramendeni, nde sécurité sociale, ye Idarusi ne mwanamshe wahahe. Mwanamshe wahahe, kadjaka uzaya, hadjuha, harengwa ze mali zahe, ze mramendeni, ze hydrocarbure pia, hankiwa, harwalwa pvehwa Inde, ili yende, yende, yende dje, il faut à tout prix onde mwana, esa ngarudjo kana mwana, yo ndo twamaa ya mwanadamu. Car tu, on ne rêve pas, uka mwanadamu onde mwana. Honi zo ufanya mndru onde mwana, yo haki. Na ngarombo Mungu, haini mwana Mkomori, haini mwanamshe Mkomori, yonde mwana. Ba kapvana ndrongoo ndziro made ka mndru kadjaza mne mwana. She zo randzo rambe, lizo randzo rambe, hoka leo. Hoka leo, ze mali zahe daula Komori, haini idara itsoka yontsi ka ungeta umna riali. Pvala Usumani Azali arenga we hantsi, harumwa ye miwango yaheze ndrongoo zila, mwaona ze tabu zadjiri juzi. Ula mwada hola diwani, yaka pvala ndizo. Yaka pvala ndizo kwadjaka zamba pvahanu, sha hata sécurité, ifwe mwana wa Usumani Azali. Am si somba biza nyido banga bo djotu. Mdru kufanya dje, karting yo dawo. Merde. Yaka pvale mwana wa Usumani Azali ndizo, harwari yangu endo he namna ila. Hydrocarbure, wakati rilo nonu bwa Komori, isa ndizo isunguho kana, nde, mramendeni, nde sécurité sociale, ya Idarusi, esa haolwe nkomiyo, na pvo ngedjo wola sharaha, esa upe umutsimbia we Komori, ye cancer ya urenga bwe Idarusi. Ye cancer ya urenga ngedjo haswilisha haraka pvanu, insha Allahu, ho ntsini mwa linu. Izo wafanya wenda waka utolwe marumbo yahe mze wahatru, Ntshoshela pvalo mdjini hau Dahupvi fundi watru. Wende watrilwa. Uka pvala ngodjo koenshi, ngodjo ziregretter ze ndrongoo wazifanya, maudu tswa kiyama ngodjo hukumulwa hizo bwe darusi. Apvo ngo ngamwona we zadjiri. Ngamwona we zadjiri. Marahaba mendji mwamba ntomkana, tsiko pvona mwana mavuka. Ngamwona we zadjiri, yapvo bahi, idarusi, wakati rilo nuwo unu, e cancer yahe bwe msasanya hata, hadjundru dahu, hadjundru nge Dubai. Pvala pvahe kana uredjei Komori. Kana uredjei. Pvale hafanya makri hata hariye hantsiwa, ye ambassadeur iho, ili yadodjo soigner. Ye mali yahe hydrocarbures, piya yangamia. Ngamwona, wadjuha, haya, pvanu, msaidiye. Msaidiye, haizo afanyeni. Hari, ye mlozi, katsuelewa namna kana nguzo ye mfi yahe ughali, bo msaidiye ufanya ndrongoo ndri. Ah, wala kwatsura, yeze mfi zila madjaya na dja, badi wa ufikiri na ibo msaidiye. E udozo kana mwana mkomori katsushindo undra mafura ya vedette yahe ya roha. E ngudjo fanya. E nyinyi daula. Mwamba ngamwaniliya rangu he ntsi mlo yapvo ya ladhimu mwaniliya wana wantsi, e mfanya ndrongoo hindri. Karina uredjei dingoni. Rambe zahe Kenneth. Rambe zahe Covid. Rambe zahe, ze makafa zasa Komori zasababisha. Ze daula zontsi piya no ulemengu wontsi piya. Wadépêcher mali na maduhuli zatsuka ntsesho harumwa Komori. Bali mwarenga mwanyisa mwafanya izo mwakahandza. Na mi ngamshukuriyo ndrongoo. Ngamwashukuriyo, nrudi niwashukuriye haki ya sotosha, wananyasi waho mdji wa Mirontsi harumwa she isiwa sha Ndzuwani, izo wafanya. Nenge nyi wa Komori mdja ankili, heni gari lidjo dolenga na mbapvi za maguni za Ndzuwani enda mahalani kwa wala wedzi, wala ngwatsingo hanyisa, ye mafura hydrocarbures, e mana mtso uhundra ngwatsingo udjanyisiza wende wadomuliza na eli wandzao. Pvayo ntsohole pvala ngwanyisawe bena hao wende wauliza wandru hebe ipvo kondo wadjo kahandza. Sabwe mafundi. Bahi, eka kamdjandja ankili mwafanya djo wa Mirontsi, haini beni lidjo rwa ntsohole hapvala, hau sima mwalimisa. Hau lido pvira mwalimisa mwarenge ntsohole mwahala nyinyi. Yapvo ngwadjo renga ndo watro madji o mapvalani hao, wadonka, o mrameneni, wasaribia oharumwa upe unu utshafu pvo kondo walonu. Wa Komori kwezi. Esha nipveha pvanu wanama watukufu. Esha nipveha pvanu wanama watukufu. Ndo djani mwambiyeni ukana, ngami harumwa furaha, wallahi. Djana wakati naishiya. Wadzadze hatru subuti weme wadjitamke. Leo siku naona, wananyasi wa she isiwa sha Ndzuwani, wahima. Naona hata mwananyasi mdzima hadjasiwa pvala ne polisi, wamshangaza, wamsukuma, haharoroha. Hamba ngamroho ndrende, ngami na fede ndrino, hokana mo, namniuwe. Namniuwe. Pvanu, bwa Komori, ntsudjo ngaridjo kao, ani, tsindra tsika harumwa hao, tsidjo djambiwa kana, e pvanu Mkomori, ngudjo kao paro, ngaridjo kao paro enda hata namna djeri shinde rimwelezo kana pvanu mwanadamu, yezalwa harumwa daula, yapvo hahana haki zahahe, hahana wadjibu zahe na ndo ustahi, ye daula, na ndo ustahi za sharia, sha hahe yana haki zahahe, au ntsude bila wadjo kao paro elewa. Baho wakati naono wadzadze hatru wala no makoko hatru watsanganyi harumwa mdji mtukufu wahatru. Bahi tsamba alhamdulillah. Nusrun min Allah. Ngedjao. Ngaidjao. Wananyasi watukufu. Asi ufanya. Asi urenda. Asi ufanya, asi urenda. Apvo ngoe, ngamonao. Rika ukantsi pvanu. Harumwa ye mabango ya ho ulemengu kamili. Harumwa ze nyido zaheze telefoni zahatru. Remwambiyani ukana pvanu ngarimwaniyaoni. Na kamana no wodziro madeka mndru ngwaniyo mndru. Utsukire leo kana, pvala ngwaniwa, ha ndrongoo za haki zahahe. Wa Komori ya Usumani Azali ngufanyo. Usumani Azali ngena mbano ngwefanyao. Nde kinyume ya izo ngudjo misirini hanyu, haini wakati, mwedja mumrema matari, mumrenga zigelegele, pvapvala ngamumrao na kadha na kadha, kamkaradhi, mwalamuha. Kamkaradhi, mwalamuha mwelewe ukana wakati, wasuhima rambe tsi djau udja. Wakati wasuhima rambe tsi djau udja, ngamwona we zadjiri, Kapvatsi mwanadamu itsoka oyontsi, udjo djitamka harumwa entsi. Sha ka ngwandzo warongowe, yapvo ngebidi wandru wa Bwandaye, wadje wazambe à la dernière minute, wambie ma journaliste ukana pvaka mdjo ranga rizamba pvahanu ka, sha kapvatsi mwanadamu usubuti. Sabu ye madjenshi. Sabu ye madjenshi. Sabu ye madjenshi utshafu mufanyao. Amrudi nimwambeni bo Wakomori ukaya. Na mfanye tartibu, omba pvahanu rilo pvanu ba ngarambulanao ndo ndo ndo. Kapvatsi Mkomori mdru utsudjulwa, utsudjulwa ne mwananya. Hayini mdzima udjo mrendani nayi Wakomori. Wananyasi wa Komori. Wananyasi mwaenshio harumwa entsi ya Komori. Bayi, hayini siwe tsoka ushontsi. Hayini udjo mtsimbani nayi. Na mfanye plainte nde ya mwando. Na mfanye certificat médicaux. Mze hentsi, na mwarenge mafoto, e madjenshi wa kufudjari wao wontsi pia. Wotso udjuwa e rôle yahao. Wahima wo mtsimba woni nayi, na mwarenge mafoto, na mwasi harumwa zankili zahanyu. Hena mdru osukuru djo hundra daula ya uhaki, yadjaredjei, yadjafanyile mdru wo plainte, ba ngena hukuma pvoko ngedjo humladhimu. Ngena hukuma pvoko ngedjo humladhimu. Madjenshi ya kiulaba yatsona hata akili, rutsodja wanu wasomwa ni bani. Na mwangalie zadjiri. Juzi Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Yakauzililiwa, yabaliliwa, uka kana udjwa hone haba hata avocat wahahe. Yakawala madjenshi. Ridjo djo djentsu kana wala wandru wa formé, waye wa formé wa harumwa ndrongo ndi. Djenshi. Djenshi hunu Farantsa ngani mnikoni mfano, e gendarmerie ya polisi, tsuka harumwa i Sarkozy, hawu i François Hollande, nge harumwa le gari lahe, ikapvo mtsingo djuko mba nafasi yakafanya ndrongo zatsu ladhimu. No, tsi nde heli iyo. Ngudjo hukumulwa, na zo udjulwa no ulemengu kamili. Halafu leo, mwende kwali, mwende mwambiwa ukaya, ngamdjokana, yambwe she hantsi mdru wala pvala hari mahakama. Kono, halafu msubuti, pvadje wandru, wampareni telefoni mtsibule mdru yapvira yapvo pvo Yapvo bahi, e udjeshi wahanyu ngona faida ndi. E valeur yahanyu ngiyo na faida ngiyo dahu. E moralité yahanyu ngiyo dahu. E déontologie ya kihanyu ngiyo dahu. Ujinga na izitswa za mafura na ulaba ndo mlo nizo zitswani. Ngarimwambiaoni na kartsura mdru. Ngarimwambiaoni na kartsura mdru. Haizo, na mfanye tartibu wananyasi watukufu, hayini udjo rungwa fu, yasihe mdru wondro. Ba pvanu sisi, ze mbwana riziwano zinu zontsi pia, ngarimwambiaoni. Hata ni mdru ramnika mlarali djana. Ngarimdjuao no rimwandziha, ngarimlindao. Ngarimlindao kana humba nafasi. Ngono, halafu, wananyasi watukufu wahe masiwa Komoro. Na mkeradhi, relewo ukana wakati udja, woka mdjitamke. Mwelewe ukana pvanu harumwa daula ngapvo ze wadjibu zahanyu. Sha ngapvo ze haki zahanyu, haki za kiubinadamu. Pvoko zo hata usilamu uwo urinkazo, urigarantisezo, yo nde mana wambiwa ukana hata harumwa dini, pvoka pvana ulendza mdru mvuyu harumwa dini. Ngipvo rono pvatsoka mdru alendzwa mvu harumwa dini ya Mnyezi Mngu Subhanahu wa Taala, ye kutsudjuwa zadunga yapvo. Halafu mtsingo djo kodja, ntswasamizi wa nsasanyiwa hata ikapvo bahi wa Komori. Neke pvale bismillah ya rwano wadzadze hatru. Neke pvale audhu ya rewa leo harumwa she isiwa sha Ndzuwani. Ike nyi wa Komori ngamdjo kukubali mlamuhe. Mwaniye ze haki zahanyu. Mwambe tsi djau. Azali, na mrengeni nyontsi pia mfungeni. Na mrengeni nyontsi pia mfungeni. Sha mtsikubali ukapvo bahi, ngamtsingo djo koka tsena mna iyo hata ndi. Ye hade helu ya tadi. Pvahandza lado ndjia harumwa za mvio, yerenge henu siku misafara, misafara, yedje mvite, kwa misafara mindji ngutsodja mvite, katsina mvite wao. Mwoneze muhura juzi hunu Farantsa. Heli yarwa, tsidji mrwa mendini, yarwa mpira. Nenda hata pvangu djo hunu katsusubuti hata tso, djusa ye telefoni ya paramba pvahanu. Izo nde za muhundra. Wananyasi watukufu. Na mwelewe ndo ukana wakati udja bo wa Komori. Wakati udja ukana rihime rambe tsi djau. Ye ntsi yisa yangamia. Hayini utsidjo, hayini utsudjo, djo utsunga, yapvo ngudjo hunwa. Nonga mwona ukana hale. Rika ukana wandru wa mila na ntsi werirongoleya. Werania, wewaniye midji yahatru wandru wa uko watsi. Msadjadja, ndo ulo harumwa Komori. Rikana mafundi, Mnyezi Mngu natso wangamiza wontsi pia. Ba kwatsina hata mba imani ino zidjiriyo. Na mwone za ura Sambi, kapvatsi hata nga mdzima uya subuti yadjuwa ya mukana tsi djau. Sha wabwandaya. Ha? Wola wamba kadhi likuwa wola. Henda hankwele katikati ngupviro ye biyaza. Ngono. Ngupviro ye biyaza bahi. Ye nkwemba wa furaha ya bubahi. Katsina mbiya zo nao katsina ndjema ya djozi amrisha harumwa Komori. Izo nde za undre Komori. Ngiapvo si ubakishe namna iyo hata ntsu ndayi wa Komori. Si ubakishe namna iyo hata ntsu ndayi. Ye wa siasa katsuruzo ramfiya. Katsudjuwa hwamba. Nangani mwamboni ndrongo bo wa Komori. Na mrantsi wo ulaba windji mlo nuwo mo zitswani hanyu. Wodjwamba pvanu wandru wa opposition kartsuwaona. Pvanu ye mapolitiki kartsuwaona. Kapvatsi ule daula harumwa ulemengu kamili. Kapvatsi daula harumwa ulemengu kamili. Kapvatsi daula harumwa ulemengu kamili pvafanyiwa révolution ni mndru wa siasa. E madéputé, wanu wambwao wahe ma gilets jaunes wako votwa juzi, wala ndapvo yakawesa wundri harumwa e mouvement. Lula, wola Mbrazili, ole mana kaudjo votwa raisi ndapvo yakadjundrwa harumwa e mouvement. Apvo ngo ntsu mwelewani hotsodjwamba, kartsonda ndo rawani le Baruani, kartsonda rawani le Mamadi, kamtsonda mwadjaniya. Epvanu emana mdjibu nguwa we hindri. Mdjizi sontsini. Mningo djono kana, sisi kartsina diplôme. Nyinyi nde mwasoma djau na djau. E wasoma ngo warasulisha nda. Wasoma wasulisha ni ndapvi bo wa Komori. Donc, iyo, ilazimu haini mdzima harumwasi, yadjirenge ndro yele ukana no, kapvatsi daula ngamzambo ndro harumwa ulemengu, kapvatsi daula harumwa ulemengu, yere pvafanywa révolution, ni parti politique, kaidjaheya harumwa ulemengu. Wana wantsi, ikao ndo wasufreo, wotsosoma bareni. Wotso djidjusa mo pvao pvo sirikali ilo nyidjufu mo. Wemi wadiso wana. Ngakatwile wana wa emadhwamana wa siasa. Wemi wamba ulemengu weshiya. Emancien ministre wemi wamba ulemengu weshiya. Hata heze daraja zontsi piya. Yo nde heli révolution kodjiri. Zo nde zadjiri juzi Tunisie. Zo nde heli zatsodjiri hunu Farantsa. Ngono. He? Yo nde heli zatsodjiri hunu Farantsa. Harumwa ulemengu piya nde heli iyo. Haizo wananyasi watukufu na mkeradhi. Bana shaka ntsi nimisa pvanu ndo tsonesa mbapvi furaha nilo nayo. Sha mi mtandrudi nimwambeni wa Komori ukana. Ewe. Ewe mtsitsiliye. Mtsitsiliye. Msaidiye hanyu akili rongu djabwe djamba wo ushihe na usiku. Mwesha juzi yadja yahima. Eza zonge mi na manuko nikubali. Aha, nashukuriya. Rangu leo hatso reconnaître ukana kweli. Ze bei, o mpandro wahazo, ula tsi mpandro ulo wa haki, ha wakati kao, hadi wazo kana haka urambia daimo kana, pvanu na mwangaliye, helo lemengu liyo, o mahalani pia ze bei zihaya, ngapvo ida tabo kana hari, e pétrole, mafura hunu Farantsa ngao 2 euros, hula ngao à peu près 1,50 €, wadi waza ye taux de revenu yahe mwana mkomori. Apvo juzi, hazikubali. Hamba non, c'est pas normal. Besho kadja djeleze heli ya ladhimu. Besho zadunga pvo djaka za haki. Sha déjà rutso shukuriya, emba pvo kana hakubali ukana, kweli, o mpandro wa heze bei, zirumishiha harumwa entsi ya Komori, tsi haki. Tsi haki. Haizo, na mkeradhi, wa djufumo dja wanu, watsidjo mpaswa ne zitswa. Enga mwandzo nimwambieni, wanga wakamba apva mbarufu katsurongowa, enga mwandzo rongowe rambe. Kwa juzi mashuhuli ya bulwa. Wana haramu wontsi pia waka udja harumwa mashuhuli ya hanyu. Weka wonanyi, karidja tsoparo sha tamba hori ho yinu. Hata ila mba hori ho ya Mbeni na Mkazi. Sha ndizo mlelema mkaweleshe yano kantsi mwelenye nao mwetseha. Hata mkaurenga plaisir mwe wemvite. Mwemvite mafudjari wao wadja kantsi ndo ne maudui, ye maudui yao wadja kantsi wonanyi. Rika uziwona, kapvatsi ndrongo zidjirwa harumwa ulemengu, kapvatsi ndrongo zidjirwa harumwa Komori, ritso uziwona bo wa Komori. Haizo, zila ziriheza nyisiu, si wasara mepva ngaruwano, ngaruwanilomba. Eka kamtsukirula mha, ngapvo wakati pvoko ngaridjo ulemewa, ngapvo wakati pvoko ngaridjo ufanya shuwa, na mdjuhe, na mdjuhe, hau. Hau mwishiliye ngamdjo wona. Na mdjuhe mdjaniye, hau mwishiliye ngamdjo wona ezidjo djiri. Sha msadjadja ulo harumwa entsi ya Komori. Mtsingodja mwa mwana bo na ushi. Ah, pvanu emeli, ngiyo baharini. Epvanu mparo sha meli yaka msiruni. Meli ngedjeka hudja, ngedjo, badi ngaridjo kana ngedjo paro hudja. Kapvatsi shone hao, tsi sukari, tsi nyama, tsi, ye, ya Rabbi, hudwangala mwanadamu, wo mshahara wahe, ngulipvwa zihwi mfukare, ipvanu wana mtsenda mwenda mwalimendi. Ranu kamdru adjala tsi wakati wahe, hadwe lipvwa zihwi mfukare na zihwi kume, isitso djuko shindo usisha be sho mfumo. Mwanadamu Mkomori. Kwenge hende ngwalimo, sha pvo maudu pvangu ne hidja, ntsodjo nda mna ndrovi. Nusede mna diero. Sha. Non, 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 de plaisir, yo dondjo magarini. Mna mshahara mri alipvwa, yasize magarini tsena. Wana ubweze hanywa. Wadzadze hatru watukufu. Wahe she isiwa sha Ngazidja. Wananyasi watukufu. Waho mdji wa Mirontsi harumwa she isiwa sha Ndzuwani. Ngara encourageo, ye mbwana pvo kondo mwa yantame. Na upara, na upara thumma ngariparao. Nyi wananyasi mlo harumwa she isiwa sha Mwali. Na mrantsi mdjuhe pvanyu. Na mrantsi mdjuhe pvanyu. Na mdjuhe. Wangazidja, nyi ukaya pvo mdru apvo kana Wandzuwani kwatsudisa, leo wadisi. Na mdjuhe mwangariye. Mrantsi wo mafitsi, ba nyontsi piya ngamkozao. Kapvatsi ulo harumwa furaha. Hata mwana jeshi, ye udo shinoni ngutsola sawa ne marantsi. Mwana Mkomori. Na mdjuhe, ha nyontsi piya. Cette fois-ci, onanase. Wassalamu alaikum.